ওই সিএম স্যার একটু চলে অনুষ্ঠানকে একটু তোমরা হাতে দিয়ে দিই আমরা কিছু ঠিক আছে না সিএম স্যার না যাবে কিছু কয়েকটা প্যাকেট না কয়েকটা প্যাকেট তবু আমরা ওই ফটোর লাগে আর কি Jotono saimano coronavirus ni pandemic tongmani tabo coronavirus bangi tongmani bagai chinoro edisini tangjak Naruai Tongthai nobo sarkar obonok nini quarantine COVID center nami Rijakha oro COVID positive manjakne rokno toni jago. Eke oro tini jratei tabok jratei as of now 31 jona positive case tongo. Oro khumulung tai jirania amcheni je positive manjaknai corona positive manjaknai rono oro tono. Ke Maharaja ni phasingti chini Bubagra ni phasingti manikko kut ni engai tini ni simi talsa jara Naruai Tongthai tai Kherengbar Saknainog sakhamya phainai saknaijaknai rokno borok salbrum no maicharini bagai Bubagra Lukurok ni phasing tabo yak phologoi rimabaino chung Bubagra ni engai tini Bubagra ni team tai chini CM sir tai ang chung jotono mai yaphari tini ni o cheng sama pamdano chung yaphari lekha Bubagra na hambai obhaike Lukurok no Chubai tongmani bagai sakhamyang tongnai rokno Chubanani bagai chini CM sir kisa satno Like hambai tini sing oro sini hel ni am tei chini Bubagra ni oro tongnai joto sini yorsro phai tini sathairo phaika sini COVID center ro tongnai sini am ni Bwkhak tei saimangkha 31 tabo COVID center ro oro tongphaibai borokno tini ni simi talsa jora chamung ni byabostha khainai tei Kherengbar hospital o amoni rok jotono saimangkha chini am ni Bwkhak tei khnawi hingke jeng Bubagra ni je Chuba chu jaga o no omo haijora hayo hingke jeng Chuba mani nogo kwbangma borok rok tabuk phano chini Bubagra ni Chuba mani no kha kaham yaphar thai tongmani jaga rok kha kaham yaphar yangui tongo haifano jeng chini Bubagra ni Bwkhak tei jeng chini Lukurok ni hamkhrai ni bagoi jeng je phro no Bubagra dagi kha hingke jeng omo haijora o jora haya jeng jal jora o phaiwi Chuba phai tini bahai no jeng Bubagra dagi romani baino jeng tini maniko code ni hoite sajaknai to mani no jeng oro ni o chengsawi rok phaikha omo haikhe no bwskango bo tei bo samung kaham tangmani nognai je phro chini ti prasar rok jeng jalwngnai nini corona majagui phangkha je kunu prokare nung jeng jalwngkha hingke chini Bubagra ni team ti omo hai jeng jal jora o tongnai jotono hambai oro hospital o tei COVID center o jeng total miliwi above 70 mane like around 100 rok jeng dikha omo Bubagra ni torof hoite COVID situation o COVID center tai Kherengbar TTRC ni je hospital tongmani 1 month antikhamung no rijaknai omo jara patient oro jara incharge tongnai jara staff tongnai night guard jara chini TSR police jara tongnai jotono omo provide khaijana mo তিনি বছর কয়জন আমরা জায়গা তিনি এরকম 100 জন রক 90 রক দুইটা মিলে Kherengbar তাই কোভিড সেন্টার না হয় खोनाखाय जों जिबि रकआव रिजांनाय थोर खालामनो जों माने Bubagrani जे दागि मुंमै जों आमुक सामुक खायनाय